borok khoroksa rangsa kalajak mangkha rangsang chen oro parts kalajak man kaisa rangsang chen tongo gojga rang tongo ATM tongo o jaga bo porikharna phaimani tirpurainfo.com lichu bagano porikharna phaimani khoroksa borok o jaga parts pokjagi thangka ke bo sini tongkhangke anu call khaidi o jaga o photo kaisa tong buma bufani photo kaham ke nagradi ob saboni je saimani tongkhangke dati call khaidi nongni manai na phaidi o manai phirogiri naino belai khena hambairina mosong karon tabuk ni jarawo rangsang chen chu bui sotoni chi khari tongo o somoi chu boklajak man porno nalia o burino belai khena hambai maro borok je manai rokno hello baya song exam runa haimani kaisa borok iko boni buma bufan photo rong na mani poi kalang khang jaga bisingo rangchen chen ro akorok tongo dai rang rok botongo ATM rok botongo chen rok botongo Rangchakni obon bagi dati phai na phanya ni khajung ani contact number di nai ni rang rok iko photo kam ke nanya ba ji ara asrani photo nu blah siklani rang rok tongo rangchen chen rok tongo borok o jaga rangsang chen tongo rang tongo kwbangma mani tong phano lubung yoi borok mani bagai belai kena hambai o rangsang chen mani phirogiri nai rok no norok tam sinyam musung bong babu kiha sedi ketini bag sang chinai jotono hambai।